Jani I Déwa bareng ajak beli kemu ka jagat Windupura. Nah, mapan I Déwa nak luh, nah yén aji bodi kanggo lah. Ji Koba jegég lah. Jegég. Nah, tulungin beli ditu nah. Adi, iya nulungin Dék Agung, Adi. Kan Mbok Adi ditu kan jegég. Nih. Pasti liu anaké ngedotang. Bener. Nyanan yén ada nak muani-muani né bagus-bagus, Adi main. Yén Mbok Adi main, kan sing idang yang ngalih Mbok Adi. Nah, yang ini Mbok Adi kan dadi ajak. Hah? Apa tuh? Ajak. Ajak. Kan, yuk, Adi ii. Aa, ii, ee, oo. Itu nih Adi. Kan mula kéto, ya raga di puri apalagi anak raja. Aa, ii, ii, ini ee, ee, aa. Baik, kita dulu saja, ya. Nah, jani majalan kemu. Jalan. Ngalih I Déwa ngalih nak muani. Beli ngalih I Adi. Giring. Deh. Itu apa? Yuk. Duduk berjalan. Weh. Apa ulung? Adi ulung, Adi. Apa nih? Adi karo kain sapi. Yang jalan apa sih cara kain sapi? Benar, Pi. Cara cengur. Nih, deh. Aja nak wuduh-wuduhan. Yang keredekan. Déwa aja nak wuduh-wuduhan, deh. Cocok kan nih? Cara jaler baju, bodi patuh pendek-pendek. Iya dulu. Pedongan sabakan tuh. Deh. Iki yang. Jadi kayak gini. Nih, wah, niki tatasan niki. Iya. Giring, mriku, mriku, mriku. Giring, giring. Bukan ini nih. Ini lantaran main kita, main kita. Oh, itu. Oke, terus. Aduh, kumisnya menerap tembok. Nyempang. Hai! Aman. Oh. Kok cai? Kadén nyén lu. Oh, sira niki. Mirip kayak jubang saknya di Arya Bang. Arya Bang. Kan gedé. Tumén tepuk. Kénkén kabaré? Oh, kowe nyepuk. Ai. Yén sing belih ban bener. Ida Déwa Agung Putra dalam rumah. Niki dané Gusti Patih niki. Wah, matiusan ampura dan geni antuk ngeling pidan aberag geni kan mokoh no. Wah, mesti matatah ada dini tuh. Cihna Maha Patih Agung. Cihna. Nah. Oh, nggih, niki ampun Ida Déwa Agung Putra. Ratu Déwa Agung. Wau, Luh Déwa tedun riki ring Winupura, dumun duh titiang makinar. Saking Ratu Kembar kantun alit Luh Cokor Déwa punika Ratu Agung Istri. Ah, dugan paman makinar uli Ratu Kembar. Gelah cenik. Betul. Cenik. Mana sini? Makelo Paman dini. Sampun yén ten lintang wénten 20 warsa. Woi, paduang dasa kiban. Kanti lumutan limané. Wah, kénten. Wéh, Paman. Enak ada dia puriné, Paman. Ternyata ini rumah Paman, Paman. Inggih, kéwanten lédang wantah niki pondok titiang. Ay, niki kan umahné di. Né umahé Paman Agung. Wah. Né umah Pamané. Niki pondok titiang. Oh, menyalawi. Pantes kok Paman sing kain ke puri, jadi nonton anu. Wah. Pantes degeng dini ya dia. Sing inget ke Rangdu Kembar. Anak kéné mepek. Bo anget, pidan di Rangdu Kembar dingin. Dingin. Jani dini bo anget. Oh. Puri ngeronyo. Puri ngeronyo. Mudeng maprada. Woi, maprada. Woi, samput songket. Samput songket. Woi. Danganan keris. Keris. Woi, misi permata. Magelang lindung misi uyah. Bosok soca. Woi. Luwungan bungkung patih ké bungkung raja. Alah, ini. Woi. Woi. Patih ké anenem bungkung raja telu. Bener, udah jani engsak, sing kain takel kalau. Ya. Oh. Siap. Nang, Bang. Sampunang mapajar sapunika. Menjati nih. Élingan aé tangkil ka Ranu Kembang, ngantos Ida Agung tedun mriki. Dija baktin bisa dadi patih, ha? Tek basa. Cek baru sugih, sa. Pidan juga saja deh. Ditu ngempi baru sugih, sa, jani. Mula saja curiake. Cai bareng katok mantu mati besi. Ados, ados. Siap, siap. Siap. Mai, Pok, mai, Pok. Kesabaran, Des, nih. Ini tamu gelah, Bagong. Adi paman aluk betul, gelah. Carane tuh. Yen mi malu di tiang pendekar. Oh, pidan pendekar. Menangkin? Aji. Harus gitu ngomong Pak Haji. Udah nih, malu pendekar. Jadi Pak Haji. Biasanya pidan dia nak pendekar. Ini adipati. Sing yang mawibawa. Sing ya. Aduh, Pak Haji. Tadi rasanya kita ngomong guli, jangan song gitu belah guli. Sagus sampun lenang, lungguh Kordéwa Déwa niki. Winura niki sampun panuman. Pastika lungguh Kordéwa jangan ngedot. Sekadi tetujon lungguh Ida Déwa Agung mrika ring Ranu Kembang jangan diajeng lungguh. Mangda prasida lungguh Kordéwa masikian anak lami sareng Ida Déwa Agung. Nah, nika wau bunga tur méjané. Pas. Pas. Malah pranayan gedé. Pranayan apa ya? Niki sampun naya wiwitan titiang. Yén sampun lungguh Kordéwa prasida majangkepan sareng Hyang Widi. Pastika Winura jaga gamel olih Ranu Kembang. Wah. Yén kéto pasti cara kéné. Cara kéto. Cara buah belimbing ngajak buah poh. Iki to. Paman pojok to. Terus. Eh, Paman. Paman, gila, gila, Paman. Ada anak bagus sih. Sampunang pelungguh Kordéwa sapunika. Yén sampun Ida Hyang Raka. Dados sedeng jagat niki ring Ranu Kembang. Aku udah pelungguh Déwa Agung Istri kang ngrasang anak pastika wénten. Yang, yang, yang seselikan wénten. Nah. Do bangun bos liu. Inggih. Dung-dungu ya. Dung-dungu. Do sing aliang ring gelah. Pokoknya aliang. Men jani paman jeg luung manis munyin pamané. Ngetut margi Ida Yaji, drika ring Ranu Kembar. Masa Ida Yari driki. Ah. Men kénto. Bon dasa tiban kanti dini sing lekad men. Pendekar. Pendekar. Yén kan sida men titiang jaga nyikiang. Nirdo di Jepang. Bo pasti né munyin pamané. Sapunika. Kéngkén? Mangkin durus masandekan ka during Karang. Usan sapunika durus, rereh Ida Déwa Agung Wisnu Widiana. Ring dija niki? Di tetaman né. Di ring taman. Di taman, kecak. Di taman. Wénten awak Déwa Agung Istri. Akéh, mangkin akéh sané jaga ngrereh Ida Déwa Agung Istri niki. Bokor déwa, patut. Kenalan. Ke cara dayan beli demi. Nah, tulungin benar diolos, nah. Ija, ija nak bagus tuh. Wénten taler ring anu merosik taler. Ring, gelisin, gelisin, gelisin. Nah. Gelisin. Di, jangan begitu jalan. Di, di. Lir, Bar. Ya. Main, mau sana kan mau di Karang Kepatihan. Iya, terus, terus. Terus, terus. Segera. Yoi. Pamit dulu. Agung Winupura saya. Jani suba pelas gedeg basang yang lebat. Yén sing sida ban waké ningkangin jagat Winupura, da pesan waké kau gedeg lebat. Antos dah. Kadén yang lebat mati sama Surya. Antos dah, kéngkén kerja diri Winupura, pang dadi puyang marah. Antos. Kaget Ida Gusti Patih Agung, gumanti hidup, Buina sing ada beras ya, Nek. Buat dana Ida Déwa Agung Lingsir dini. Ayo. Yang sebab teken ngidang nasi itu. Apa tadi? Oh, tek abdi awak dekan. Nah, ini jalan lautan. Di Merajan, gua bersih, jadi ini di Japupuri. Lek, betul, Lek. Sing tawang, kok karo ini. Oh, kopi. Kopi. Sing kopi. Hei, ada beli mesen kopi. Oh, beli mesen kopi? Oh. Eh, satu yang warna. Paling nunggu dong. Itu belum sing, oh, sing fokus lo. Kopi manis. Kopi manis? Oh. Tadi kopi apa coba katanya? Baik. Jorok sana, weh. Kamu baik. Saya genggen lo. Anu. Biar baik. Ah. Manisnya kan sudah ada di lo. Memang. Beli apa? Beli. Ah. Beli susu. Eh, susu. Susu mahal. Ah, siapa yang kopi baik? Saya ganti beli di toko. Kan susu apa? Susu ada di TPA itu, Kang Wang. Ah, aduh, pernah. Eh, susu di TPA tuh susu busuk, susu benar. Coba susu di TPA. Es banget. Susu mengkuta. Hah? Susu ini mengkuta. Bang isi B. Isi B. B. B apa? BH. Susu ada. Ya, terang-terang aja beli yang kene. Susu mengkuta. Susu mengkuta. Nu mesti yang nyiblak. Dua. Ya, ya, ya. Dua. Ayo, ayo. Misi BH. Cang lah susu misi BH. Ken. Aja. Linya. Sing dudu bano. Eh, apa? Iya. Susu melah, susu misi BH. Susu, susu apa dong? Kalau mau es bayar. Linya kan susu es bayar. Eh, pengen nih. Nah, setia nah yang mau ini. Aduh. Nah, ini mau, oh, ini zaman garapan mau sakit ngabuk kopi. Iya, aku deh, soalnya dia orang susu ada nih, ada dalam aja, gini, apa, pas dia kayak mandi. Soalnya mandi kan bagus. Lu lagi mana nih? Sekarang, Ones? Sekarang. Nanya ya, jualan. Yang hijau aja, mandi apa? Oh. Ributin kan. Iraga kan di rumah. Oh. Tadi nak kemudian, yang tadi penyuluhan, yang ngancangin sepatutnya nyamuk berayun ini. Jadi enak yang beli kopi manis. Kopi. Ini susu. Oh, iyalah. Belum ini beli bedak. Kopi manis, kopi pahit. Yang sedang-sedang saja. Manis itu yang manis. Adi gumanti perlu titiang. Apa nih? Nah, mapan Mbok, ayo ngajak tiang ini. Yang buat keturunan tiang ke Bintang Tuna. Belum titiang kelewat. Nah, ini masih jabatan Mbok, nih gumanti nih. Izin tiang. Nah, aja-aja apa bisa tiang raos ini. Sing salah sing nggih kéto, Mbok. Yén lagi coba, Mbok. Apa ada di kenah Mbok nak kéto suami Mbok. Kan tuh, Mbok. Ya, lagi ada sebab-sebab ya. Biasa kita suka dong, Mbok, ini. Oh, ini mana aja? Dan abang kopi main. Ini mana, Nak? Mana? Kopi kau ganti malu. Nah, udah, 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 benar. Lik, saya ingat sih gas di parungané gedé agung begitu. Oh. Jangan mati. Oh, penyingatan Déwa Agung Istri terarah pada Madé, ingat dong. Ane di parungan. Saling sudé dan duni, sing ingat Madé. Sing mahan. Nanti jangan. Beli penarga. Beli ngangkenahan. Yang ini. Dengan buah parkan. Pinaka panjak sing angkes. Yang orang yang benar-benar don gitu nih. Sing imut, sing ngaku. Mana sih kan sing panjak? Bagus nih. Mana kau tahu? Aing kredit nyangket kededan mati. Mata yang berbicara gitu. Beli tuh, beli. Banyak kalau mata beli tuh. Ada yang mati aja. Pembelah-belah. Ada yang ada. Iya, iya. Makin ada. Aduh, ya. Betul. Bas, yang muncul lintang istayu. Kenyem nih manis. Manis. Ini sing nak ulet. Kepala, wani yang resep rasa, tiang pinaka parekan, sing kula gumanti antes, lakar mesani ring Ida Batu. Niki. Ida nang seorang agung itu, angkone namung paluhur. Iya, iya, gitu. Ada, ada cewek, ada cewek, ada kok. Ada yang udah tahu. Tahu. Gitu. Iya. Asalan, ah? Kenal. Sing. Angkal asal mati, ada, ya ada kan anak lu, teko tuh nerang. Dia pesannya ngaco anu dari kantian. Ya, beli, beli. Ya. Ini ada panas itu, beli. Wah. Saya panas tuh. Nyamuk tuh. Panas orang dulu. Tahu kok bapaknya bagus tuh, bapaknya bagus. Ci, bagus tuh. Kenapa ini? Dot. Dot. Mun dot, mun ae. Ide. Pulang dia ganteng, Made. Lanang cewek deket-deket gitu. Kenal? Tadi dia menakon. Terus kemudian datang. Dia nonton tiang beli. Dia nonton tiang. Bekati ke, bekati ke itu banglik kan ya. Nyén ada di. Nyén ada di. Pas tanya. Titiang mati baru. Mati baru. Patut bisa. Ganteng. Kemawon, mangda nénten ana titiang tincap pedas tantungon, weruh menuku saémon, tan weruh minarang, dados, dados prénten mriki. Yang Bagong istri, saking Ratu Kembar. Yang nyebut beli kepanjangan pertama, beli, mantennya. Ini baru buang gadang. Oh, ini buang. Mara anak minangka nganten. Pedas uning ring jeroné. Sané mangkin sampun tata tutup. Mapikayun nganten sikan titiang. Tenang, Bli. Ada nganten raos. Sari tan malu parang jumah. Yén nak muani, gumanti antes masa dulu. Anak istri, non. Yén kadi tiang, Bli, pokoknya asal tiang menengan tegas. Asli. Eh, tenang. Wéh. Yén mau cek. Yén aé mau bingung, ya. Oh, pakai kopi. Mau galak, mau galak. Balik, balik, ya, Mak. Adi bisa balik, balik, ya, Mak, sengaja. Mana izin, ya, Mak? Balik, ya, Mak, termos, ya. Ya. Termos. Termos, termos, termos. Galak. Eh, perlu ada termos. Né termos, né termos, né botol Yakult. Bebatuk, waduh. Ya. Bibi, bibi ngiring sing nawang. Naké luni sing jadone. Semeton gelah ané mawit uli jagat mini. Uli jagat. Semeton gelah mai malancang. Bagus saja, Agung. Ajak tiang ka puri, kan? Nang ngadeng-ngadeng malu adi. Ada kena isi buang, ya. Buang. Ibu mau makan? Adi. Né mara, mok té kapanikayan. Kapining semeton I Déwa ni. Apan I Déwa tumbén adané mai ka panegaran. I Déwa kasodang ditu. Pang tadi Déwa. Pang apa tiang mriku? Agung, tiang mriki. Molen, molen, tiang. Syukur Déwa teng kangge nikah mau mriki. Di jalan ini berangkenan. Padahal pendidikan ini kena nyodang. Nah, sampun, mriku, sampun sediang idiang. Cokor Déwa sangkalnya lemuh. Jadi apa nuning ini dia? Tapi Cokor Déwa seneng kena ngolong-ngol. Makanan ngolong-ngol. Minuman, minuman, daluman. Kan ini lemuh. Ini lagu bagus. Jangan sedang ngomong, ah. Terus ada ini. I Déwa masih ngiring. Lan jebos dukain I Déwa kapining semeton I Déwa niki terakan I Déwa niki. Oh, malu lautang I Déwa. Ampun. Pas jam 3 besik dan bukan. Iraga ini sing ada ngrunguang Madé ya. Jagain, Nak. Kejang, oh, kejang, Dot. Jagain, Nak. Ngomong berjuang, Nak. Sampun kejang, Dot. Sampun. Bang Dang Ancol, titiang masih muda, iraga sampun mrika. Pantesan titiang ketuker, bagaimana? Mereka udah. Ade. Ya. Kemudian, ini apa tadi? Mrika naik, sabar naik. Biasanya mrika cuma makan tiang aku. Ada nih. Mrika tuh, mrika tuh. Ih, iya, iya. Aduh, aduh. Ade. Wénten lagi. Paman. Ya. Itu masih beli mati di Pamekasé. Kapan uling tuni Paman magarapan di dunia. Inggih, sami bakti. Gelah ngawang, sinah suba Paman bedang, ya, seduk. Suba seduk, Paman. Inggih. Yén kéto pedalem gelah, kema lautang malu nunas di pangkal. Boleh tiang nan maica. Kemudian manusia. Apa kenapa nunas di pangkal? Melepek lo. Nanti beli. Oke. Paman, mirip Paman gue seduk. Paman keperantanan, pembebasan telah ini. Beli kan juga ngerti, cuma pura-pura sing ngerti, kan gitu. Jangan yang bising lah, anak ini. Kemudian, ini tiang di perantanan naik kopi. Ini caranya. Engkén. Tiang naik kopi, tiang nyeduh kopi, beli ada dua ngaduk. Udah melaut nih, melaut. Demen sanget dong kamu nih. Mai, mai. Ngaduk, Kang. Mai deh, mai deh. Kita ngaduk kopi nih. Mbok di buaran. Sampatnya beli ngapa, Man? Madé, Madé, ini ledongan kopi. Semeng pisan Palungguh Ratu, ngeseng titiang menawi wénten swaja karya katibun padéwékan titiang, sareng ledang Palungguh Cokor Déwa, ngrutuhaken pisan titiang. Beli Madé. Dini di udiana. Nang debes sanget beli matedong kadi buka kéto. Bangunang ragan beli niki. Bangun. Srengéngé wénten pipanjang ngaksirin titiang. Beli Madé, sing nyanang beli sebet. Dini di tetamanan, kadén suung sing ada nyén. Sing nyanang beli besanget, yén di puri beli mara sanget, buka kéné Beli Madé. Bangun. Bangun. Beli Madé. Né mara cingak gelang. Beli cocok pesan mesanding ngajak i adi semeton gelah ané uli di Rangda Kemar. Ton gelah masih sebab Beli Madéné bingar. Yén sing pelih téh ben gelah raka. Sinah suba beli demen kapining i adi uli jagat Rangda Kemar, Beli Madé. Dados Palungguh Ratu, ngawasana kan punika sida titiang. Siap tiang ini. Amarga titiang nénten wénten manah ibu agung istri. Radén, saja buka kéto Beli Madé, beli mula sing ada nyén kenah beliné, kapining semeton gelah i adi uli jagat Rangda. Yén saja té buka kéto, rasa liang pesan nyén kayun gelah nampénin. Beli Madé, nemayu. Menawi wénten syarat, gumanti kumpul di sekali. Kenah gelah. Inggih. Dadi gelah matakon, Beli. Dados kemudian wénten. Beli Madé, suba ngelah gegelan. Wah. Yén unik punika, sira menah istri gumanti seneng sekali titiang, titiang punika wantah jak manusia. Sajan beli kondén ngelah gegelan, Beli Madé. Ring ajeng kula titiang sifat. Yén saja ké buka kéto. Né jani gelah matakon. Yén pradekané jani, ada anak ulun ané tresna kapin ragan beliné. Apa ké Beli Madé sida bakal nrima tresnan anaké ento? Duaning akéh turunan titiang. Sira men gumanti bajang-bajangan seneng ring setiang titiang, kadi suka pisan. Beli Madé, nang demen sanget beli nganapang raga. Anaké loka, tresna pesan kapin ragan beli. Tur maning anaké loka sing nyeja, wah ada di sampingan beliné. Wénten niki. Wah, bener. Saja menawi danu. Minabta wénten panjak, beliné gumantiné. Sini berisikan titiang. Beli Madé. titiang puniki wantah parek. Yén damé titiang waluyané langit sama ibu pertiwi. Tuh kapan pacang prasida lakar masikian resiki. Tumuli dadi beli buku kén matur kapining gelah. Yén amoné pikadi rasa kapitresnan tiang kapining beli Madé. Tumuli dadi beli matur buka kéto beli Madé. Apa kasida beli bakal nrima tresnan tiang? Mangda kula macoba déwa, umum mangku titiang jani. Mangku titiang taler pateh. Sekali demen, duaning titiang merasa dados payu nunas jati. Kita bawa mana titiang satu mawon. Mangkini seperti perlu coba déwa, merawat-rawat itu. Dadén, kenang lirik patuh kapining kéngkén kayun gelah. Suksma pisan. Dumadak dumadi, tresnan beli kelawaning gelah. Prasida kayang pamekas, tur maning déwék prasida metu. Liman. Kéngkén. Indik ketametan titiang, sajeroning ukuran wéntené bagusan saking titiang, sugihan saking titiang, dados tiosan malih Ratu saking titiang. Sing nyanan beli semenang saya. Gelah masemaya kapin ragan beli. Jelé kelawanin melah, idup kelawanin mati. Gelah pang prasida bareng-bareng kelawanin ragan. Gumanti punten, Ratu. Ngalah titiang pateh. Saurip pasikian titiang, mangda prasida matunggilan waluyaning batu bulan. Mumukul dari sasi Ratu. Suksma pisan gelah. Kéwala beli mati. Lemai malu. Yéning saja né beli tresna kapining gelah. Né jani buktiang beli, cihnayang kapitresnan beli kapining ragan gelah. Apan gelah kondén mayas. Apaké sida beli bakal ngalihang gelah beli Madé? Oh, titiang. Ngaturang ayah pacang ngrereh sekar punika. Cie, cie. Cie, cie. Cie, cie. Gue ngerti. Oh, cie, ampun. Pandanglah wajah sinar lembut penuh kasih sayang. Ini mau beli, ini mau beli. Mandiri yang udah bangun istri, ya. Benar, gimana? Oh, jelas. Tuh, ada bunga. Ya, bangun istri ngasal sekar. Adé, kalau ngaliang bunga. Oh, men kenal luwih kayaknya kali. Yang ada mana bayar? Wah. Kita mau bayar. Ah, aliang ka bunga. Tenang kan lo. Beli bersedia kan bunga. Bunga ada bunga? Oh. Bunga apa? Bunga manori. Oh. Bunga cepot putih. Oh. Kembang rampe, ongar, ida bang beli kebayasan sekar. Nah, bocah tadi sekar anyut beli tuh, so. Kok kayak ngae, kan? Masa aja nih umur bawa uang kalender, beli musik. Mau bayar sudah lagi. Bibi suba tawang, Bibi. Bibi ngintip suba gelah. Mana? Dia anak bajang masih. Suba tawang gelah. Umur wau 17 tahun. Kamu udah cakep. Ringkén deh, ringkén deh. Lima deh. Paling kejap paling gitu. Sing demen, sing demen. Ah. Kono bagi. Lima deh. Ada udang di balik batu ternyata. Apa ké sida beli bakal ngaliang gelah bunga, don gelah mapayas. Jangan itu. Kok kapan titiang pacang tulas kedeng tu wacana para cokor ini? Sakémaon, mangda nénten titiang kuat, tur maning janten antuk titiang. Menawi, Nah, tau. Dari sisi raga itu, kadén ada bunga melah pesan. Kalian pesan gelah bunga itu melah pesan. Nah, tulis aja, Ding. Tulis samping telah aku nih, Ding. Lanang lagi ngerasa tuh. Ngempel. Di samping lagu nih. Lagu nih. Ngempel. Kok kan wénten laba niku. Ada apa? Ada laba. Apa itu? Laba. Laba di samping lagu nih ada laba. Itu bukan gak, no. Oh, di samping lagu nih ada laba. Laba. Meningkat, meningkat. Ngerah bunga, ngerah sekar. Inggih, inggih. Sri, sampunang sumun ya, Bang Yang Cici, pacang terus. Sakéwala dengan dijojo, teman-teman. Wih, tangan, itu Cokor Déwa. Nah, Dé, nah, Dé, jeg ancuk, ah, malu bungut, ancuk. Oh, sing dah menaik, jeg ancuk. Nggih, sampunang sumun ya, Sri. Ajak melah-melah gimana? Iki ajak melah-melah gimana? Nggih, pasti kok sampun. Tahu, tahu. Ah, delok dulu, ini bunganya, Dé. Delok dulu, ini. Nah, dia sudah aja lo. Bang, jangan ada. Minum dulu. Amin, amin. Biasane titiang niki Cokor Déwa menék, malih bunga. Mangkin wau wénten ibadah pang imane ngayang bunga. Cokor Déwa éling, kadang ngangge rasa semangat titiang. Malih bunga. Yén bibi mapenék-penékan, gunung lantas bibi. Sios panggih titiang. Malénan kéto. Ya, tan nanging sungsut panggih titiang Cokor Déwa. Niki sekar wénten parangan tulis sampun nggih. Ya, dados, tunggu, tunggu, makanya. Bibi. Sampun napi? Bibi mirip sebenang. Kéngkén kapitresnan gelah lawan. Ibu. Wah, ibu. Adi ibu. Adi mau ibu. Ini nih. Adi. Oh, ya niki adi, niki dadong. Aniki orang, aniki orang iki. Aniki orang iki. Aniki orang adi. Niki adi. Bapak istri, nama ibu. Adi ibu. Ibu do. Tidak ada ini. Ini nak puri. Hah? Ini nak puri. Begitu? Nang yang kau kadang sirkus. Ini kadang sirkus. Yang apa Flora Fauna nih? Yang Flora Fauna. Ken. Ken. Ini semua. Wah. Ini semua pada berangkat. Ini sombong, eh. Makan duit dong. Mat. Bonyang anu dong. Ibu, lindungi dia. Adi ibu, ini ibu. Ini. Adi. Adi. Ah, auk, Ci. Adi auk. Adi berdua, eh. Cerita nih, cerita nih. Hah? Cerita drama nih. Oh, gitu. Anggap, anggap. Oh, anggap. Anggap. Ngerti, banyak latihan, pulas kan kayak ini. Kadén, ada kadén Ibu Agung ada. Adi, ampura, ampura. Pasti kau sampun sama ngalih ke kuning. Adi nak buduh orang. Ijo ada nak buduh ngangon gaman songket. Main-main, Din. Artiné buduh ring Palungguh Cokor ini. Wah, itu bener. Mula beli buduh, Adi. Buduh, buduh kejatuh tresna kapining I Déwa. Ya, kéné unduké alpaka buru ya, kéné. Main kan? Buru. Alpaka buru. Adi alpaka buru. Mengerayu prameme nih. Ah, sing engkén. Engkén. Di depan. Nah, kangguang di depan beli kacang di kelungkung. Bener jang mencelempung. Coba ya tawang I Déwa ini. Kemudian I Déwa buduh kapining. Ah. Wah. Wah, wah, tawang mémé bujang buduh. Nih. Badan iki nak buduh. Ini ngerti nek aku mau nak buduh, ngerti. Inget-inget lah. Kan cinta itu tidak memandang umur. Cinta itu tidak memandang umur. Biar mémé, biar apa sapu. Né mara asbak. Kéto-kéto baurukan, kéto-kéto baurukan. Belum. Yang mau mémé sapu, kemudian sing nyaluk masih, ya mémé ya juga ini. Aja ya, padang ya. Lungsan kelemisan bibihné I Dadong ini. Ini kelemisannya. Cara jit siap Upin. Kéné. Adi jauh bébé lo. Nah, jadi Upin jit siap. Kan kena jit siap cas. Terus. Tapi aku saya Upin jit siap kok. Mara tawa. Ternyata demen Upin jit siap. Pantes raja siap. Upin jit siap. Raja apa Upin jit siap? Ikan kayu nih, ikan kayu nih. Eh, gua ada bedot. Pakai ger. Nah, tuh buat awas. Sabar dong. Umur bina kelenger gitu. Aduh, lain ini lah. Tadi meneng orang ibu kan pelae bingung. Adi, gitu paling. Rayu. Tapi di kedo-kedo nih. Nah, rayu, kita manggen, di depan bajang ting-ting. Né sing bajang ting-ting. Apa? Dadong ting-ting. Sebeng né, ané danginan. Engkén. Cara dagang jairé di Kintamani. Sebeng. Dagang jair siap. Apa bé? Apa bé? Oh, di Kintamani kan ya. Dagang jair. Gini, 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 gini. Sing kéto, sing kéto. Kéto namanya. Aduh, kéné baé dagang né, madagang di peken né, nggak ada melinin baru. Aduh, aduh, aduh. Oh. Yang kéto kan menang matakah dadi raja. Raos, Neng. Raos tuh. Adi. Nah, itu pas. Adi ayu, I Déwa Adi. Nah. Titiang Beli Agung. Dadongé masaut. Né buangan né. Menang-menang I Déwa. Pinaka. Titiang Beli Agung. Iya, cokor I Déwa ledang titiang. Izin titiang tamu. Sugra. Sugra, Mé. Adi mémé betén nyelépokin tiang. Oh. Alpaka guru tiangé. Kenapa dia kena orang itu? Yang penting mémé hidup. Adi, adi kalau buat ajang ngalih hidup ini. Yang penting hidup kamu. Terus terang, Bo. Uling tuni mara pesu, Bo berusaha nahan sebeng nak dadi raja. Jani dén Bo ketemu jak Dadong ini sih, ya. Dadi raja kejengat-kejengit, ah. Nang sekenang nih. Nih, Bo, saya main. Kalau ngerayu nak lu. Rayu, rayu. Rayu, oke. Rayu. Rayu, rayu. Ini sing pragat-pragat, Adi. Rayu, nang saput kan? Adi ayu, I Déwa Adi. Adi, Adi kéné hidup beliné. Aduh. Sing ayu, sing pragat, sing menampok. Adi kéné hidup beliné Adi. Nerawang, neruwung, sabilang kidemang muani déwané ngenah sebuah Sabilang kedatang muan adiné ngenah, né mirip beli kejatuh tresna kapining I Déwa Adi. Yan kidemang Ida Yari. Sing bibir karo laci-laci gitu. Tadi salah sorong tadi, tadi dulu. Ini kan salah sorong. Pidaging ngaogang titiang tiang. Yén ten iwang antuk titiang, beli puniki sané mawit saking jagat Rangdu Kemar menawi sapunika. Nah, itu yén nak bojodoh. Jodoh. Sing orang tawang. Betawang. Karena saya latihan. Cicing ini gitu, gitu. Mentor sing mangko gugu. Sing mangko gugu. Dados beli riki. Menawi telah pel beliné. Lho, lho. Adi. Kenapa beli dini, Adi? Inggih, sapunapi? Sebenarné di Rangda Kembar nak ada yadnya gedé pesan. Beli memilih mai demi Adi. Kéto nyén tresnan beli. Kenapa beli lebih memilih mai? Dados mriki panitia ngajangan karya? Karena ditu beli sing undang. Mai. Aja buduh-buduhan. Iya, sampai jadi jaya ngajak seduh. Ada yang ada, ada yang nyam, nyam. Sing nyam, nyam ora. Sabar, sabar. Do bas emosi, tekanan darah tinggi, pungkat dini dado. Adi, beli mai mula tuah muatang ragané déwa. Nah. Uli makelo beli ngipiang ragané déwa. Waluya kadi di pungut merindukan bulan. Patuh cara gendingé, Adi. Apa tuh? Ada gendingé terbaru dah. Terbaru. Seret ngerti, nah, seret. Nih aja sih, latihan drama nih, wai. Cara gendingé ané terbaru. Gending terbaru napi? Dék Ulik lah. Kéngkén tuh? DJ judulnya. Gendingé Dék Ulik, DJ judulnya. DJ, ya ngelah lagu DJ Dék Ulik baru. Kéngkén contoh? Kéné laguné. DJ bulané. Sing DJ. DJ. Sing DJ. DJ bulané, DJ, DJ. Oh, DJ tuh. DJ. Oh, nah, ugasné uli Kupang magending kéto lah dini. Oh. DJ bulané, DJ bulané kakak. Dia sing ngenang kakak. Tadi. Sapunapi? Yang nginargamayang beli, I Déwa luih sakadi ia I Bulan. Masunar ritatkala guminé kapetengan, patuh cara keneh beli nepukin I Déwa. Mara tepuk paras ayu I Déwané, kadi rasa galang keneh beliné. Diasta nuling di Rangda Kembar, peteng dedet keneh beliné, sing nepukin beli ané madan tresna. Kéwala jani nepukin I Déwa, masunar galang, bahagia keneh beliné, Adi. Aduh, gombal bro jani, punya ibu. Jani sunar galang. Iya, Gung. Gombal. Sampun iki. Titiang banget nglungsur pangampura ring angga beli. Adi pangampura. Duaning rasayang titiang beli nénten antos pacang masalin sareng titiang. Oh, adi sing antos, pantes, antos. Becikan antos, sami tiosan. Nggih. Sampun rasayang titiang. Beli nama canda orang ibu ada di. Udah baper di. Antos di. Kéngkén carané. Cara. Aja nak lah. Oke. Bena, bena, DJ gitu, Ci. Beri deka, beri deka. Hah? Beri deka. Iya, deh. Gending. Nah, kéngkén yang mirip ini. Rayu dumun. Rayu dumun. Rayu bau lemes tanya kau tindakan terakhir. Iya. Perkosa. Ah, itu terakhir, Bos. Perkosa. Gendingan ané kéngkén, ya. Gendingan kan DJ. Mana, mana? DJ. DJ. Ah, iya, DJ. Adi ayu. Jegeg saja adi. Niki bobe. Jeh. Ulung dadong. Dong, bangun dong. Saya di Palembang, wow. Tawang, adi sing, adi. Semua kerja, semua kerja. Kan anak sugih. Di ngomong lagi sing inget Syakir nih. Ulang, ulang, ulang. Ternyata mukluk-kluk bongol. Ulang. Adi ayu, jegeg saja adi. Niki mobil. Eh, sing isi, sing isi. Jeg cara kepecik semprot bensin. Sepangan ya. Lah, kemudian Cokor Déwa menang-menang buduk-buduk. Oh, iya. Nah, Ratu. Mangkin sapuniki ada. Istri. Sapunapi kayun? Rayu betenya. Bawakan nih becik. Kan tuh. Rayu sing. Awak roh mriki. Adi, beli teka mai nyapa nyuun minakadi baos Ida Yaji ditu di Jakarta. Patut, patut. Ejin beli ini. Mapan beli makelo truna. Beli sing ngelah ané madan rabi. Beli lakar nganti ngentosin linggih Ida Yaji ditu di Ranu Kembar. Nah. Yén sing beli ngelah rabi, waluya kadi raja tanpa setri, natan mabawa ikanang panaraja. Nah, patut, patut. Né jani ada kena beliné mapan beli kelawan adi nak suba kapajatuh karma. Ulian to beli ngalih I Déwa mai. Kal ajak beli jani I Déwa kemu ka jagat Ranu Kembar. Nah. Marabian ngajak ragan beliné kéngkén adi. Tunas lugra matur sisip titiang beliau. Indik kayun beliné dahat suksemayang titiang. Sakéwanten ampurayang pisan titiang. Titiang nénten prasida pacang nagingin sapunapi kayun beliné. Énten sampun. Duaning titiang ten wénten nyén manah titiang tresna ring anggan beliné beliau. Durusang ngerah anak istri sané beliau. Wih, sing nyak, Adi. Adi tumbén ada nak istri nulak pelungguh Cokor I. Ternyata mula kéweh ngalih nak tua. Adi, né jani kéné. Cutet, beli tresna kapining ragané déwané, bin cepok beli matakon. Nah, kéngkén. I Déwa nyak ajak beli. Yan I Déwa nyak ajak beli, orang nyak. Yan I Déwa sing nyak ajak beli, orang nyak. Apa maksud adané nika, Nami? Bang nyak. Orang kayun beli. Dong bongol menawi karnan beliné. Sapunapi baos titiang sané wau. Nah. Nggih. Yadiastun ping tiga ping pat beli bebaos. Cutet titiang ten prasida pacang nagingin kayun beliné. Merapi sareng. Nah, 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 nah. Welang ajak mémén né. Nah, tuh. Jani kéné. Nggih. Adi. Mirib adi sing nawang. Ada di gumi ini ané madan cinta buta. Jadi kalau cinta buta itu, kalau cinta sudah berbicara, tidak perlu mengatakan apa-apa. Nah. Karena cinta sudah buta, mari kita perkosa. Nah. Pokoknya cinta ditolak. Benar, boleh.